Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва ахабарквала йлу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Йцӏыхъвахауа агӏамта Абаза район йаланакӏуа акытква апсабара пхастаква швабыж зарар ду днарадзатӏ. Хъвыжвду-Кыт апны Россия ауацӏала зыхьыз бергьльу апхьахьа Эгьдза Назир йыхьыз нкъвызгауа аконференция акӏвшатӏ. Дыркъва кыт апны абазаква хӏ-1-х кыткӏгьи йгӏартыцӏыз атшыгӏвчва драйгватӏ. Сынчӏва лашванмыз 29 Темрезов Рашид йабадырдыртӏ афедерал къвырльыкъвхарта Къарча-Черкесла ауагӏа гвардия ахъада шӏыц Пархоменко Андрей. Ауи аъанатӏа Россия президент Путин Владимир йунашвала ддыргылтӏ. Пархоменко Андрей йынцӏра шабгу МВД дрылата дынхатӏ. Ауи амщтахьла ауагӏа гвардия апны йхӏаракӏу агылыртаква гӏайызхъарцӏун. Хӏреспублика апны анхара далагара апхъала Ставрополь край Росгвардия ахъада дитарагылагӏвын. Анйара апны агӏвлъаныкъвакӏ апхъала рацынхара шаъазлуш йалачважватӏ, уыста йдырхъйуш лырхтӏ. Хӏреспубликала йгӏауахвырквын, сынчӏва агӏапыни апхыни апсабара пхастаква йалкӏгӏата Абаза район швабыж йазарархатӏ. Ауат рщтачтшараквагьи уыдмыргвыргъьушта акӏвпӏ йшаъу. Абаза район йаланакӏуа Албыргӏан, Инджьыгьчкӏвын, Къвбина акытква рпны йызнымкӏва апша чвгьа ацӏата квашуа гӏакватӏ, агъ гӏастӏ. Заман айшас ауацӏала агвжважвагӏва уысква рыдзрала арайон апны йгӏандыршаз акомиссия апсабара пхаста азхьыдзаз атгӏачваква дырхъвыхитӏ. Июнь амш 25 хӏрайон квашуа ду, апшагьи агъгьи ацӏата йгӏакватӏ. Адзыр йгӏайуаз ахӏагӏараква йгӏарбгъалта Хӏахъвщарда, Пфӏайщарда акыт ауагӏа зарар щарда рызнахатӏ. Ауи акӏвымкӏва акытква гъватраква щарда аджвджватӏ, атыдзква йырнашылтӏ, забор кӏанарахӏатӏ, аквква аквнаххтӏ. Йелбыргӏан акыт узлагӏаталуа амгӏва ауаъа 200 цӏа йгӏаквнаган легковой машинаква ракӏвымкӏва рыцӏа йхӏалъу амашинаква, машина дуква гьзгӏахъымсуазтӏ. Ауи зымгӏва щымта йхӏрыцкьахтӏ, ДРСО хӏацхърагӏан, грейдергьи, самосвалгьи, погрузчикгьи гӏахӏыртын, июнь 26 амш щымта асахӏат 10-бадза йхӏрыцкьахын амашинаква джвыквылхтӏ. Йрыцхауа июнь амш щымта щарда кӏара гӏачпаз, зарар щарда гӏачпаз рдырдырра ахъаз аправительство председатель Озов Аслан, управление начальник по гражданской обороне МЧС по КЧР-гьи Алботов Роберт Шакъмановичгьи щымта йгӏайын йгӏаншаз, ауагӏа йрызнахаз йапшныс щарда акыт апны йгӏакӏвшатӏ, Елбыргӏангьи Йынджьыгьчкӏвынгьи. Ауат анцах амщтахь Елбыргӏан, Йынджьыгьчкӏвын сельское поселение администрация ауагӏа анхагӏвчвагьи, арайон анхагӏвчвагьи, ауи акӏвымкӏвагьи пщгӏвы управление по гражданской обороне по республике йауата атыдзква йгӏарыкӏвшауа йалагатӏ. Дасу йызнахаз, йачпаз, значит, рыцӏа хӏалъара ззнайыз ауагӏахъа щаквдыргылра ахъаз. Йахьчӏвала, йахьчӏва щымта адокументква, рыцӏа хӏалъата кӏара зызнахаз адокументква хӏрыхӏазыритӏ. Йыжвдырра ахъаз йшвасхӏвапӏ, Елбыргӏан кыт апны 11 тгӏачвакӏ ауи апшта йщаквхӏыргылтӏ. Йынджьыгьчкӏвын апны 13, Къвбина апныгьи 23 унагӏва. Ауи акӏвымкӏвагьи Къвбина апны АФАП йрыму, шӏыцта йырчпаз АФАПгьи йнашылын адуней, значит, щарда зарар ачпатӏ. ФАП-та датшагьи, значит, Елбыргӏан апныгьи йнашылын, ауи апныгьи йачпаз йгьызным, йгьгӏваным ауагӏахъа, значит, йгӏадрыцкьахьатӏ. Ну, ужвыгьи ауатгьи асписок ари зарар зызнахаз апны йалахӏцӏатӏ. Адокументква йахьчӏва, уачӏвы, йахьчӏва хъвлапныдза йхӏрыхӏазырта аправительство аписьмо рзагӏвуата йырхӏвауа, значит, хӏазпшуаштӏ. Техникала йуагӏалагьи швнахъвума зымгӏвала? Техникалагьи йхӏвушызтын швабыжта йбаргвыпӏ, арайон техника гьхӏымам. Значит, хӏара хӏкытква Елбыргӏани щта Йынджьыгьчкӏвыни Хабез КДСО обслуживать рчпитӏ. Псыжьи щта Къарапагви Прикубанка йырчпитӏ и Къвбинагьи джьгвата йырчпитӏ. Ауатгьи швабыжта ари азаман руысква хӏылъапӏ. Но ауаса йаъазтынгьи йрыму гӏахӏыртитӏ, мо гьырхӏвум. Шваргьи швылшауа швчпитӏ. Хӏаргьи хӏылшауа хӏчпитӏ. Ари особенно Йылбыргӏангьи, значит, Къвбинагьи ари атракторква зму, машина зму, швабыжта, швабыжта ауагӏа, значит, йырцхърагӏитӏ, хӏаргьи гӏахӏцхърагӏитӏ. Араса даже бензин йырзытахӏымчвауа, закӏы рзыхӏымчпауа, дара ркъарула, дара рахчала горючее амашинаква йырбылквагьи тарчвита ауагӏа йырцхърагӏитӏ. Йынджьыгьчкӏвын кыт хӏауахвуазтын сынчӏва араъа амгӏваква рырчӏаджьра йрылагатӏ. Ауаса ахъахьыла зунашва гӏахӏхӏваз апсабара пхастаква йгӏарылцӏла акыт йгӏарылалуа адзыр йахъвдаквырщтхьаз анхараква йрызарархитӏта ауыс ахъа йаталагахра атахъхитӏ. Фуат, щта йхӏымхӏвума ужвы араъа ачӏвыйа йшвчпауа ари аурам апны, аурам ахьызгьи ачӏвыйа? Ари аурам улица Джанчорова абахьыз, ари памятник йабан йгылапӏ, уи йыхьызла айсра далазтӏ, уи йыхьызла йхътӏхаз урампӏ, ари в смысле йахьырцӏахаз. Ари щарда цӏуата хӏахьпшныс хӏгвы йтан, хӏгьзахьымпшуамцара ужвы тӏакӏв хӏыррешитӏ, адзыщтраква хӏтитӏ, йхӏырбзиныс ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Ари ахъахьыла йхӏчпакву аурамква ужвы аква гӏайуа йагахитӏта, ауи ахъазла ари ацӏахьыла йаъакву хӏрыдынхалныс акӏвпӏ цӏуата йхӏчпаз. Ари ззыхӏвауа Джанчоргӏа рбжьара рыцӏа йазарархакваз йрыуума ари адзыра агьиква? Мо, рыцӏа йазарархата йрыуакву ауи ацӏахьыла ауат рпны ужвыгьи хӏгьнамдзастӏ. Ауат гӏвангьи хынгьи йапыжваца йхӏчпакваз йахъа йаджвджвахтӏ. Ужвы ауат рпны атаркӏвах хӏатацахуаштӏ. Ари аквычкӏаква квпсанта йыррешара атахъынта ауи ахъаз абара дзагӏадыз. А так арахь ари ацӏахьыла йаъакву, ищти атабакыла йаъакву, ари хӏшалгауа апш уыла хӏхъалуаштӏ, ацӏахьылагьи хӏчпуштӏ. Ауат йаджвджвахтӏ йхӏчпахьаз. Зарар задзаз атгӏачваква рыпшцӏаква руатраква гӏалдыргахитӏ, йчӏвыквхаз акыт йрылсуа адцагаква дрыцкитӏ. Вот как видите, вот мы это, экскаватору помогаем. А вы здесь живёте, да? Да, вот тут я живу. У вас тоже затопило? Да. Огород, не дай бог, и это всё. Какой год уже топит вас? Я с 78-го года здесь живу. И каждый год топит, что ли? Да не каждый день, но... Каждый год? Временами, да, иногда бывает сильно, может и иногда бывает 2 дня это затапливает. Поэтому они по той прорубке первой, да. Это вот всё вода сюда идёт. Хъвыжвду кыт акультура тдзы апны акъральла зыхьыз бергьльыз апхьахьа, апедагогика наукаква рдоктор, арыпхьагӏв Эгьдзе Назир йыхьыз нкъвызгауа ауагӏахъа рхъвыхра конференция акӏвшатӏ. Аконференция апны ажва рымата йгӏачважватӏ Адыгьахӏабла район ахъада Кӏапӏ Ахӏмад, абызшвадырыгӏв, апрофессор Пӏаз Сергей, Апсны агуманитар рхъвыхраква ринститут аунашвачпагӏв Ашуба Арда, Апсны анаука академия авице-президент Эгьдзе Январби, апрофессор, агӏвгӏвы Этлыхв Олег, Абаза жвлара адкӏылара ахъада Къванча Умар йгьи Къарча-Черкес Республика акъральыгӏва институт аунашвачпагӏв Тхагапсов Рамазан. Алачӏвара апны апхьахьа ду Эгьдзе Назир йзцауата йджьащахъву адокладква йгӏарыпхьатӏ, ажвапхъала дгӏаргвалашвахтӏ. Йынджьыгьчкӏвын кыт ахӏбачва радкӏылара афедерал грантква йрыуата сом 400 000 араъа гӏатыргатӏ. Ауи ахчала йырчпарныс гвыгъарата йрыму хӏсюжет швабан ардыруаштӏ. Абашта айсра ду хӏуагӏа рыцхӏагӏарата йрызгӏанагыз йанакӏвызлакӏгьи хӏгвы йтапӏ, ахьыгӏа йгьалдзгӏум. Ауи айбащра йпшцӏалыз, ауат йгӏазлысыз амца йхӏхъмаштылра ахъазла апхьартаква рпны анйара щарда адыргалитӏ, асинква гӏахъыртӏитӏ. Щарда мцӏуата Йынджьыгьчкӏвын кыт абзазагӏвчва йгӏатыргаз апхьадзачӏвгьи ауи ауыс йаларцӏара ртахъыпӏ, айсра йпшцӏалкваз рыхъазла ахъмаштылра тып гӏандыршарныс ргвыгъапӏ. Агрант гӏатгара анкъвакъвра, таразта уалалра, швъата йадугалра атахъу ауысквала акыт ахӏбачва «Апсадгьыл» адкӏылара Йынджьыгьчкӏвын кыт ахъвшара ахъада Джьандар Мурат йайкьангьаштӏ. Хӏнашӏашву йацӏыхъвахуз асхъан ауысква, президентский грант хӏызпхьу ауысква хӏрылапшуата, рахӏа уыс бзита йатагӏгуш акыт ахъаз хӏналапшуаз асхъан ауи «Ачвахъабага» зхьзу ацӏлауатра йлахӏцӏаз акӏвыршара хӏазхъвыцтӏ. Ауи апны хӏкыт йауаквата абашта айсра ду йаладзкваз рыхъазла цӏла лахӏцӏунта йызлакӏвхӏыршуш ахча йшпасхӏвуш, йаламкӏвагьи йгьаламызтӏ, ауаса рахӏа пшата йшхӏчпуш ахъаз хӏазхъвыцуанта, ауи агрант, президентский грант зырхӏвауа хӏалалын, ауи йызлакӏвхӏыршуш аквчӏвартаква, дгӏванамзаква йкӏакӏквуш, ауат рыхъаз амгӏващква, ауат рыхъаз ахча алахӏцӏан, ауи грант хӏалалтӏ. Ауи грант хӏалаз йхӏцхърагӏаз, рахӏа йгӏалскӏгӏаныс стахъыз Константин Борисович хӏва, ауи агрантква дрыдынхалуата, йызнымкӏва, йгӏванымкӏва йгӏайтигахьата даъан, ауи ауысла хӏирыбагъьатӏ, йхӏчпаквуш, йалахӏцӏаквуш гӏахӏайхӏвумца, ауатква зымгӏва дгӏагалын йхӏщтитӏ. Йынджьыгьчкӏвын кыт апны асра йапш зцӏалкваз рыхъазла ахъмашлара тып гӏаныршара щарда цӏуата йгвы йтапӏ акыт ахӏбачва рсовет ахъада Джьджьу Кърым. Ари ауыс, йшыжвдыруа апшта, тшытракӏ цӏитӏ ацӏыхъва хӏтагылазижьтара ара апны, ари ашӏыпӏа апны, ари ащта тшыт апны ахъмаштылра йазынархата айсра йаладзыз ахъачва, айсра гӏаламгаскӏва къвырльыкъв зхаквуз, ауат зымгӏва шацу рыхьызла йгӏахӏырбапӏ, арагьи ацӏлаква лахӏцӏапӏ, ари асин сыщтахьла йгылу, хӏахъв йгылу убауа, ауаъагьи йалазкваз рыхьызква нахӏцӏапӏ. Хӏкъару йгӏанагуазтын датшагьи хӏахъвыкӏ гӏахӏыргылхпӏта, араъа йгӏайхта, айсра йайсытара йгӏайхта йпскваз ауатгьи анхӏцӏапӏ хӏва ауи апшквата зджьакӏ хӏгвыгъаквата хӏалагатӏ. Ацӏабырг ухӏвушызтын, йара Алашара ачкӏвынчваква, ачкӏвынчва рапӏ йгӏаджвыквызгаз, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Хӏаргьи ахӏбачвагьи йацхӏкӏтӏ. Хӏара йнацхӏкӏ асхъан ахьылагьи ареспублика абазаква рахӏбачва асоветгьи гӏахӏцхърагӏатӏ, йгӏахӏыцӏагылтӏ. Йшаъазлагьи хӏалалны ари агрант, ауаса йсхӏвапӏта, ауи гӏатагӏгатӏ. Зара йара ахчата йгӏатыжвгаз? Ауа 400 000 бжакӏы аъара йнадзитӏ, ауи аб. Йгьи гьщардам, йгьи гьмачӏым, уадыргӏванагьи хӏа хӏахъаз ауи щарда йнадзитӏ, йауа ухӏварыквын, акыт апны апш нхарта гьаъам, дына гьаъам, кӏара гӏазлухуаш, йгӏауцхърыгӏуш, йгӏауыцӏагылуаш мачӏыгӏвпӏ, ауи ахӏатырла ауигьи хвабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Арахьари ауысквагьи ацӏлаква рлацӏара акӏвызынгьи, йгӏагра акӏвызынгьи, сидрума, ауат ахьпшра акӏвызынгьи, ачкӏвынчваква дара ркъарула дара йацацхърагӏумца йырчпитӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Администрация, акыт администрациягьи, Алашарагьи, хӏаргьи ахӏбачвагьи. Ашӏа уахьчӏва йшвчпахьаз, ацӏлаква лашвцӏатӏ гьакӏвма? Зара ацӏлата йылашвцӏаз, ветеранта зара йаъу? Ужвы ауа 140 лахӏцӏатӏ, арыла ари убауашта ауигьи гӏахӏкӏыхныс хӏгвыгъапӏ, йшсхӏваз апш. Айсра йаладзызгьи, йайсыта йгӏайхызгьи зымгӏва рыхьызква аныта, хӏкъару йгӏанагуаз йхӏгвыгъапӏ зымгӏва рыхьызлагьи йылахӏцӏаныс. Ашвъаквала таразата йгьхӏбзымрытаразтӏ, ауаса ужвыгьи йауахӏварыквын айхӏарагӏв гьхӏмоуазтӏ. 245 йнадзауата акӏвпӏ. Ауахь къвырльыкъв рхауата йаъата, айсра ангӏалага асхъан йызшӏыртызгьи хъагьи зымгӏва шалу, ауат рыцӏа йдынапӏ, рыцӏа йбаргвыпӏ. И уадыргӏвана айсра атутанакътара йтачӏвата, айсра йпшцӏалызгьи ауат акӏвпӏ, рагӏапсаква йхӏрытаразныс хӏгвыгъапӏта, йхӏрытара. Йара ауаъа ранадзахитӏ ауатгьи шцауала. Йамайхӏахузынгьи айцӏахушым са сшазхъвыцуала, йауа ухӏвушызтын, льажьа рымамкӏва йдырчӏваз акъаумыгӏв ауат ашвъа ргӏвытӏ, сщала скъванчагӏара сшвыршвах хӏва йыквмызла мачвигӏвын атутанакътара йгӏатыцӏын айсра йпшцӏалтӏ. Йайхӏахапӏ, схӏвитӏ, йара даже утахъызныгьи. Ацӏабырг ухӏвушызтын, йайхӏахушта гӏацӏцӏпӏ. Ауи апшта ауат ршвахъабага ахьызла йгӏаджвыквыгӏгатӏ. Ачкӏвынчвагьи, асабиква апхьарта йапхьаквагьи, ахьарта ачкӏвынчвагьи закӏыла йрыхъвапӏ, йырбапӏ, йырдырпӏ. Рабаду, рабаду йаща, йахща, сидрума, абуи апшквата йъацӏу, йъайсыз, сидрума, рыхьыз анызтын рхъа ду йаларбапӏ, дадгылпӏта дапшыпӏ, ари сабаду дйащан, ари саба дйащахӏбан, абуасамца. Ауи акӏвпӏ щта, датша ахъмаштылра дыната йаму ауи акӏвпӏ. Ужвы араъа 200 белу гьакӏвма цӏлата, цӏачкӏвынта? 200-дзагьи гьнадзум, 143 ракӏвпӏ ауи йнадзауа. Йара асин хъада ари хӏахъв акӏвызлушма? Ари йахӏгвыгъапӏ, сидрума, йхӏзыпсахуазтын, закӏ хӏзазыхуазтын, йсхӏвитӏ щта, йгӏайхта айсра йпскваз рыхъазгьи закӏ хӏыргылныс хӏгвыгъапӏ. Йхӏзыцузтын, йауазтын ауи. Йшцауала ари йгӏашвыртуа, йгӏашвыртыз ахчала йшврыпшдзушта адгьыл. Хӏыршушта агвараквагьи, щта ари агвара бзита йчпара атахъыпӏ, уадыргӏвана араъа амзаква кӏкӏара атахъыпӏ, аквчӏвартаква аъазара атахъыпӏ. Ауасамцара адыначкӏвынгьи Ауагӏагьи тшырзыпщушта. Ауагӏагьи тшырзыпщауата, щта дгӏадгылырквын, Гвылмыста йаъу агӏвычӏвгӏвыс дгӏадгылырквын дапшыпӏ, сыздырума, закӏгьи йбапӏ. Ужвы хӏреклама швапшырныс швахӏрайгвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяла, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличный и безналичный расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып къошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создает все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны ее установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. Йагӏвсыз асабша Дарыкъва акыт апны гвыргъьара айззара дукӏ акӏвшатӏ. Айззара йалаз, ауат адызкӏылыз хӏгӏвыра апны. Абаза тшыгӏвчва йцӏыхъвахауа азаман рпхьадзара рахӏа-рахӏа йалахӏитӏ. Ауыгьи ахъазгӏваца уаса йгьаъамзапӏ. Ауи ауыс пшдза хӏгӏвахъа рща йалапӏ. Апхъала тшы уымамызтын хъаракӏгьи угьзымцушызтӏ, ауысква райхӏара йгьузымырхъйушызтӏ. Апхъанчӏвиква хвы рыквырцӏауата ауыжвгӏанчӏвиквагьи тшы дырхӏауа йалагатӏ, кыти-кыт йайззалитӏ, аджваджв тшыла сасра йызцалитӏ. Йгӏацауагьи акыт пшдзата йгӏарпыралитӏ, Апхъахьыла йацдырцуш ауысква йрызхъвыцитӏ, йалырхитӏ. Ауи амщтахь атшыгӏвква зымгӏва акыт йрылситӏ, ауыпхьадзагьи ауагӏа дыргвыргъьитӏ, йызбауа ашӏаквагьи тшыдырхӏара ртахъхитӏ. Ауи акӏвзапӏ йаргьи абазаква йрыуата тшы зму рыцӏа-рыцӏа йызщардахауа. Хӏдин йшгӏанахӏвауала, тшы зму йышӏкӏара джьын гьгӏадзхъагалуам. Аллахӏ бзибауа уыспӏ атшырхӏара. Сынчӏва атшыгӏвчва йатаркӏвах дыркъвакӏта апны йайззатӏ. Араъа абаза жвах кыткӏгьи ргӏащтийгӏвчва ракӏвымкӏва йгӏалалтӏ аквхъауакви акъарчакви анугӏакви. Ари уыс пшдза мгӏанхъадата йамаз рыцӏа бзита йгӏахӏгвнйыргӏвытӏ дыркъвакӏта абзазагӏв Малхӏва Мурат. Салам алейкум зымгӏвадзугьи, Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏва зуыскӏ зпсата. Ари апш мшы абар атшылра нахъада, ачвахырра нахъада, ауи зымгӏва кӏарпсан ауагӏа ачкӏвынчва. Йайззан абар йхӏызгӏайтӏ сасра, йыззгӏайызгьи ауи акӏвпӏ, ауыс хӏайхчӏвала уыста хӏахъвда йхъу зымгӏва абазаргӏа ащаквыргылхра абаза тшы. Ауи айсра амщтахьла заманкӏ акӏвшатӏ, айсра амщтахьла гӏапсара гӏаншатӏ абазаква ртшква. Йгьпородам сызлачважвауа, абаза тшыпӏ, ткъвымтшпӏ сызлачважвауа атшква, ткъвымтшта йрымаз. Ауи щардагӏвы дыргӏващитӏ породищти ткъвымтши. Абаза тшы абауи щаквыргылхра атахъыпӏ. Хӏа хӏбачвагьи щарда хӏархӏвитӏ, щардалагьи агӏвыраква рпынгьи йгӏанахӏхитӏ. Щарда зджьарагьи уыс агӏвыраква йызгӏвыз шабгуз рпынгьи йгӏанахӏвитӏ ткъвымтш щардата йшаъаз, щардагӏвы йрыман. Лафишевра йрыман, Трамовра йрыман, Лоургӏа йрыман, Джьуджьургӏа йрыман. Ауи сыгьсхъазым, йыздыруа щардагӏвы йырдыритӏ. Йахьчӏва апш мшкӏы йангӏащтӏыхӏымхрагӏан ауи, йангӏащтӏыххуаш гьхӏыздырам. Зны закӏ гӏахӏпыраситӏ, зны абар цӏыпх асквш йцазгьи згӏва гымха гӏахӏпырасын, хӏгьабанамырбатӏ бзита. Абар йахьчӏва ауи уыста йхӏкӏын, абари йыжвбауа шабгу тшыгӏвчвата абар ачкӏвынчва Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йахъырхтӏ, пшдзата йахъырхтӏ, йанакӏвызлакӏгьи гӏахӏцхърыгӏитӏ, Аллахӏ йду дырзыразхатӏ, хӏшӏы гьгӏатырщтуам. Дасузлагьи абар ахь абауи йгвы йтапӏ, йгвы йтыхпӏта са абар атшыгӏвчва рыхьызла зымгӏвала сгӏачважвитӏ, йсхӏвитӏ, абауи хӏыззгӏайззаз. Ахъазыкӏ хӏбабаныс гьакӏвым, ахъазыкӏ чкӏахба сахӏвшаныс гьакӏвым. Шквыр, альхӏамдулиллахӏ, йанакӏвызлакӏгьи йхӏхьакӏьитӏ, азаман-заман бзипӏ. Йхӏхьакӏьитӏ ауи хӏайззата, тшылагьи тӏакӏв хӏныкъваныс, сасрагьи хӏцаныс, чкӏахбасагьи аухӏшаныс. Ауаса абари апш уыс хӏацымкӏва, хӏаламкӏва абари апш мшкӏы тшазхӏкӏыта зымгӏва йгьхӏзычпум. Йахьчӏва абауи акӏвпӏ хӏыззайзза, абауи хӏчпаныс хӏтахъыпӏ. Агвыргъьара мшы адызгалра здыруаз аджвыпӏ Швхӏагващ Одиссей. Абаза кытква зымгӏва гӏайитӏ атшыгӏвква. Йызгӏайыз зымгӏва гӏайитӏ, йызгӏаз зымгӏва гӏайитӏ. Ауи акӏвымкӏва адыгьаква гӏайитӏ, акъарчаква гӏайитӏ, анагӏвайква гӏайитӏ, аурышвквагьи гӏвычвхгӏван тшы зму. Зымгӏва хӏацыта ари ауыс, ари амш хайыр зымгӏва хӏацыта йацынагӏдастӏ, йацакӏвгӏагашатӏ. Йшыздыруа, танагьи хъагьи рзышвтитӏ, зымгӏва йрызхъама йгӏайыз? Йнахъатӏ, баракьатпӏ, рызкъы щардапӏ, танагьи хӏщытӏ, ауасаквагьи хӏщытӏ, хтӏугьи хӏщытӏ, зымгӏва аъан. Йатахъу зымгӏва айшва закӏгьи гьагымхатӏ, Аллахӏ йгӏахӏиттӏ. Альхӏамдулиллахӏ схӏвитӏ. Ахӏбачвагьи швыцрыкӏтӏ, йгӏашвайхӏвахӏвтӏ. Ахӏбачвагьи аъан щта, акыт хӏахӏбачвагьи аъан, ауатгьи айшва кӏьыдата йгылан райшва, йгӏахӏайхӏвахӏвтӏ йшыжвбаз апш, йгӏахӏайгвыргъьатӏ, йхӏчпаз йайгвыргъьатӏ, хӏапхъахьылагьи йшвчпала рхӏватӏ, уыс бзи бари хӏва ауаса йырхӏватӏ. Йгӏайкваз ачкӏвынчва йгӏашврыгузгьи йыргвапхама? Зымгӏва йыргвапапӏ. Араъа щардагӏвы щарда цӏуата йабамбасгьи хӏабабатӏ. Анларыла хъарата йынхаквауагьи щардагӏвы ари амш ахъаз, ари щарда цӏитӏ хӏгвы йтищтар, ари амш ахъаз щарда цӏуата хӏалачважван, щарда цӏуата йгӏамбасгьи щардагӏвы гӏайитӏ. Анларыла йынхаквауа, хъарата йынхаквауа уыс йыркӏытӏ, йгӏайын ртшква йрыквчӏван араъа йхӏыцын уахьчӏвала. Щта ачӏвыйа йырхӏваз, ужвыгьи йгӏайлушма, ага йгӏапсазтынгьи йыргвапапӏ гьакӏвма, ужвыгьи йыртахъыпӏ йгӏайырныс, шваргьи йакӏвшвыршарныс йшвтахъыпӏ йшгӏазгвынгӏвызла? Ацӏабырг ухӏварыквын, Заур, заджвгьи хӏгӏапсатӏ хӏва йшйымхӏвуа, зымгӏва тшахӏпщитӏ рхӏвитӏ. Щта йыртахъыпӏ зымгӏва, ужвыгьи йхӏчпуштӏ рхӏвитӏ. Ужвыгьи йхӏчпуштӏ, ужвыгьи хӏабабуштӏ. Ари уыс бзипӏ рхӏвитӏ зымгӏва. Йатаркӏвах шва швакӏвма йакӏвзыршуш, момкӏва хӏыльва хъылпа закӏы йнапӏы ацӏашвцӏама уыс, йшпу? Мамо, ара ауи апш гьаъам. Згвы йгӏаташвауа йчпапӏ. Ауи апш заджвы йыхъвда йхъахӏцӏауа, ари уачӏвы учпуштӏ хӏва ауи апш кӏара гьаъам. Агӏвычӏвгӏвыс йгвы цкьата йгӏащтӏнахма йчпуштӏ. Хӏа уахьчӏвала дарыкъвакӏта йхӏтахъын акытква зымгӏва зхӏкныс щарда цӏуата, ауи апхъалагьи уасхӏвхьатӏ, Заур. Йхӏтахъыз хӏзаквыршватӏ. Атшкӏра ахъахьыла йшхӏхӏваз апшта, бзира щарда апщылапӏ. Уызгӏвадара йаланархӏитӏ, унапӏы-щапӏы рыбагъьитӏ, сабапра ду алапӏ. Сара схъаталагьи ари атшын ауи сыласхӏватӏ. Даркъвакт апны йакӏвшаз атшырхӏагӏвчва райззара йазынарху апрограмма рыцӏа йауацӏыхта хӏнатраква рпны йгӏахӏырбуштӏ. Ли Заур, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз амчыбыжь Къарча-Черкес Республика ауацӏала «Россия адзы» хӏва йызхьдзу аакция адыргалтӏ. Апроект 7 сквша руацӏала хӏкъральла йакӏвдыршитӏ, йгӏалалуа ауагӏагьи рахӏа-рахӏа йщардахитӏ. Аакция апкъ йтата аволонтерква Красногорск кыт йгӏацӏцӏуа аъазагӏвадза ашӏыпӏаква гӏадрыцкьатӏ. Анхараква рымщтахьла ауыс йацхърагӏаз рыхъазла аконцерт гӏадырбатӏ. Хӏреспублика апшдзара уылапш хънамхуашта йгьаъам. Абыхъв хӏагӏаква, абна удзышваква, ашӏыпӏа джьащахъваква йырпшырныс, ахӏауа цкьа таргарныс араъа турист щардагӏв гӏайитӏ. Теберда, Архыз, Домбай йъазагӏву адзыцӏагӏаква ъагӏацӏцӏуа атыпква уагӏа зынгьи йгьаквхум. Датша гьари атыпква зынгьи йрыгымхауа асасчва йгӏанырыжьуа анышвкъвара акӏвпӏ. Красногорск йгӏацӏцӏуа адзыцӏагӏа атып йазнакӏкӏыз анышвкъвара тгарала араъа зпхьадзара 400 йайхӏаз аволонтерква гӏадгылтӏ. От Калининграда до Владивостока, от Калининград угӏалагата Владивостокдза, Кърым амшын атшпква утыцӏта Сбырдза ари акция дгӏагалитӏ. Ауи йгьсквшыкӏым йгӏадзахӏчпауа, хӏдзыгӏвква цкьахарныс ахӏатырла, тахъыра змата йхӏцхърагӏарныс йгӏалалуа рпхьадзарагьи миллионкӏ раъарагӏв йанадзитӏ. Аакция зтахъырала йгӏалалта хӏкъраль ашӏыпӏа пшдзаква рсурат зыргымхауа анышвкъвара атгара йцхърагӏауа дрылапхьадзапӏ зыхьыз бергьльу, йапшым асеренатраква ракӏвыршагӏвы, аблогер Михалкова Юлия. Ауи йшылхӏвауала, хӏреспублика апсабари ащхъабзазагӏвчва ррайгвари швабыж йылгвапхитӏ, араъа дъадзагӏайызгьи йгьызным. Мне очень приятно видеть столько красивых, доброжелательных и радостных лиц. Спасибо вам большое, что вы сегодня пришли и стали частью всероссийской акции «Вода России». Не поленились, пришли в понедельник с утра, молодцы. Швымш бзита зымгӏвагьи. Швабыж йсгвапапӏ уахьчӏва ауыс йацхърагӏарнысла араъа йгӏадгылыз ауагӏа араса йъаъащардагӏву. Аллахӏ дшвзыразхатӏ хӏкъральла йакӏвшауа аакция «Россия адзы» швъагӏалалыз, гӏвыныкӏла швъанымхаз. «Россия адзы» хӏва йызхьзу аакция мурадта йынкъвнагауа хӏкъраль ауацӏала йцауа адзква ргӏахчара акӏвпӏ. Асквш 2022 гӏашӏарышвта аакция ауагӏахъа проект «Экология» йалапӏ. Ауи архъйара афедерал квта апны йахъазымкӏва арегионква рпынгьи гватра ду азалырхитӏ. Апсабара хӏрыцкьитӏ, хӏаб йбзазауа, хӏаб йзадгьылу. Цкьата убзазарквын цкьата урыпхьадзуштӏ. Йцкьу йакӏвпӏ цкьата йырпхьадзауа. Йгӏалызгаз Аллахӏ дизыразхатӏ, ари зымгӏва гӏазвубльата йызчпауа. Хӏуагӏагьи тӏакӏв рыцӏа асабиквагьи гӏайын щардата ауи йгвы йалахӏитӏ, йырбитӏ, йырдыритӏ, пешком псуш. Аурышвква рхӏваща чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят. Хӏыбызшвала пӏей щтӏумцӏарыквын пӏей гьуаухуашым. Ацхърагӏагӏвчва рнашха ащтӏырхырныс йащтата адгалагӏвчва йдрыхӏазырыз йдучвам аконцерт гӏадырбатӏ. Йшымлащыуаш йащтата амацӏауырта хъыртӏытӏ. Ари йапшу акцияква магӏын ду рымапӏ. Апхьахьаква йшгӏалыркӏгӏауала, хӏызчӏву азаманла апсабара, адзква ргӏахчара гватра рзалхӏымхырквын, 10 сквша рымщтахьла агӏвычӏвгӏвара дзыцкьата йгӏанхуштӏ. Аджьбакь Анжела, Савенко Ольга, Уырым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра лхӏыргытӏ. Йшвхъшвымраштылын уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏ рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара Аджьбакь Анжела бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква хабар шгӏадразуала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала кватӏакӏв гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 23 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 14 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 19 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара градус 28-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 17 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ.